Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqmya pov aqdui tsaq-awr dawr-eu jeq-anr noeqkeuv ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdir pyeuf-eu dawqtsuif-anr maqghov shaw nya-a. Tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf pyeufmae. Heu-aq, naqba tif aryaer huiq-eu jeq mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu aqmyanluf tsaq-awr dawr-eu jeq mrnya ni, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu jeq mae. Miqyaer-aq, gaq-eu jeq pyeufmae laer aqdui aer-eu mae. Khoerlof-aer durni, tsaq-awr dawr-eu jeq khawf, aqyawf-euq saevdzeuf pyeufmae. Khoernav maqtser, tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer byankuf-eu jeq, dawrtsaq-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq heu-aq, yawqjeq navluf-anr nae beugar-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu artiv-anr tiqghaq-iq maqle keuv nya-aer, maqmr byan nya-a. Teubaqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, aqyawf aqdui-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer sawr naeqlaf-euq mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq mrbanq lavlaeq-awr shir-eu jeq aqyawf-euq baqdanae uvlanr luf-eu ngeur nar-aq, Miqyaer-euq huiqdui myavdui dui-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafsawq za-euq tsawrhaq-aq, ngeurdzaeq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr daef-eu jeq-eu lafkhoer uvlanr taef-a laer aertaq-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu lafsawq laer aernar-aq, Yeqsur Kali pawnae Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr bifnaeq-euq gar aer-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, khoernav maqtser muiq-eu mae. Khoer-aq, aqdui-anr Miqyaer naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer bipyeuf lar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr daefpov daefpar le-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-euq nar-aq, nawr khawf Miqyaer naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Nawr-aq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq taef maqngeur-a. Aerkhawf, nawr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu saevdzeuf za-euq mae. Nawr-aq Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq nae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 lafkhoer, Kali-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nawr yawtsaq tsaq laer daef-awr, yawtsaq tsaq laer can-eu uqtaf, yawtsaq tsaq laer ngaeqnya-eu mae. Miqyaer nawq-anr bitsaq bidawr lar-euq mae. Khoer-aq, nawr tsaq-awr dawr-eu arsiq siqle nya-eu gharduq mae. Tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu Miqyaer maeqshi, nawq-euq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer nae yawdaef daef-eu-aq, nawq-eu saevdzeuf mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf aqdir pyeuf-eu dawq heu-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-awq. Khoer-aq, Kali-euq lafkhoer nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, bimr shawr-awr byankuf lar-euq mae. Nawr-aq, hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu ghaq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsaq-awr dawr-eu jeq ngamaf-anr bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf aqmyanluf Kali-euq lafkhoer tsaqlar dawrlar-awr, bi lavshawr-awr byankuf lar-euq ma laer noeqkeuv-awr nae, yawdaef daef-eu ma. Ngamaf yawqha-euq daefzir lafkhoer uvlanr-eu yawqgar navluf Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer byaqhaw naeq-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu nar-aq, iqnan aqdui Miqyaer-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr nae, aqdui tsaq-awr dawr-eu saevdzeuf khoer za-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Miqyaer naeq-aer tiqshiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq iqbax-anr nae buq-ir-awr, bimr shawr-awr nae bi lavshawr jir-euq tsawrhaq ma. Aqdui-aq Yeqsur Kali lafkhoer tsawrshuif ghaq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr haw-eu hawkhaeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq nawr hawr-eu ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.